Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. IDB, International Development Bank, grontapu banyi sobun, yari langa kba abi wan wrokomakandra nanga Sranan fu yepi Sranan kon na fesi. Ini wan mitimakandra fu wi presidenti Chandrika Persat Santokhi nanga a presidenti fu IDB, IDB taki na mofo fu a presidenti fu a orga disi taki a wrokomakandra nanga Sranan sa tan go doro. Awinsi Sranan no sa meki kande wan agri nanga IMF, so a presidenti fu IDB e taki, toku un sa tan wroko nanga makandra. Ini a distrikti Marwina, dan a ministeria fu Surdat Afersi bigin nanga wan operasi di den e kari Gramati. A operasi disi sa mu sorgu tak' ala den difrenti orga wrokoanu fu granlanti di mu sorgu fu a safety ini wi kondre sa wroko makandra makandra nanga wi libi makandra. Den start a proyekti disi, a operasi disi, a tapu 5 oktober di psa de na ini a distrikti Marwina na Albina. Difrenti orga sa du sani dape di abi fu du nanga safety nanga voorlichting, tyari nyunsu go na a libi makandra sobun, owktu nanga ala sani fu gosonta fersi nyunsu di yu mu sabi. Newmont Sranan langa tu container nanga wrokosani di de fanowdu na ini gosonta fersi gi wi libi makandra. Den container disi abi a warti fu kon taki krosbei 9,500 Amerikan dala. A misi di e tiri a orga disi, Shirley Sauma Sumter, breiti taki a kan poti en skowru sowan fasi owktu ini a wroko di abi fu du nanga gosonta fersi na ini Sranan. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.